এনেই ke 3 ঘণ্টা ke pleng ple hai. 2.5 hour. 2.5 hour. 2 ঘণ্টা বেছি ke doji. Accha, la non ke-ong arat atum kelangji aphan ning hang do tame la kelangji anam mate ticket anam abang chinine atum do, lasi koson thak. Ticket anam abang ke ene ke 250 do, lapen 300 do, lapen hala athaksi hala VIP sofa along la, lake 500 bon. Laso malom ji. Te rat aphan kopilo pini message nangkelangji aphan? Oh, rat aphan abang ke lapulo je, to pini si first kechengsi arni lang apot. Apot. Non 4 days dolang mati. Lasi Tasam pu a-film abang ke neli matha jongjong neli ta Karbi a-film nanglok non Bollywood, South Indian sob neli klemlo mati di, lasi neli mena idea pen ateng pulote ha. Karbi Anglong, Karbi a-film angbong pen ke non la Tasam movie si top lo bon. Mane picture quality pen nanglok, sound quality pen nanglok lapen atomo sitame la-an heno ave. Mistake ke asap sap ke dopo hai. Jeta Arleng film pen ke top lo bo, puja lo, neli kechengsi. Mane kelang menei lo, pulo neli ahin pen kipudamji abang ke hai. Lapen artist tame mesen san side lo, dak senior artist side lo. Lasi Karbi Anglong arat atum sitame apor chipi pen nanglangdun asonte pu lahai. Koson la laso film nang Tasam kelangdun pen kopilo? Tasam film langmesen. Langmesen ti. Lapen Karbi Anglong tame kaprek film ta itum abang langbom mati di. Te non emethang a-film apotsi story ta langmesen. Langmesen. Ketok abang ta ke-acting atum ta langmesen, lasi itum promote dun nang. Pen Facebook along lahai part part kipi hala abang langledet ta. Itum dak cinema hall along hedi. Dak along langlo pulote itum alangtum aphan ta kerap pilongpo lapen a-film abang promote pilongpo. Lalo. Koson la nangli langdun pen? Laso film ke kelangno asin nahok ta avelo. Lapen lason thaksi penang la film kasonse atum la director, producer pen kedang lok angton kadokave aphan laso film along abang ke choro pilo. Lapen lason thaksi anse mane kapelang me pulote hek lang pulote Karbi film ke anse si mane solipo. Laso film along nang koson, kopi apart si nangning dok? Ladak ke la isi a-scene do, la Karbi aron atang la senem aphuthak mane jirke kle pachetongji adam asar kebiji pu laso aphuthak along abang ke ekdom mane ining ta duk ulo laso film along, laso a-scene along abang ke. Lasi lason aron ajutang kebi pon thek abang la batai mesen nang theklo. Koson la ne nangli Tasam film langdun pen aphrang kelang atum a-film pen non koson la laso film abang ke? Langmesenlo. Langmesen. Langmepik anlo, aphrang mathadam ke. Koson la nangli pupo ke? Langme-olo, best lo. Karbi film abang ke koson la, la kechengsi lason theklonglo ma aphrang? Oho, theklongle lang. Theklongle lang di. Villain ining dok nai lo. Villain. Koson lo nanglitum kelangdun pen? Ning samping lo, nelitum matha telang je Karbi film palang deng le ding matha pin lang. Choro lo jo kevangji lang jongsi apart dolang pulote hala kasemar vek mane ansi si mane itum abang ko excitement pado pusi ning thelo next ba. Tasam film langdun pen nanglitum koson lo theklong Karbi film angbong pen, koson lo aphrang kelang pen non kelang ning samten ma ko? Oh, ning sampik lo, kadokave ka-acting atum ta mane thek-olo. Kopi apart lo ladak nangli laso film along ning kedok pune ke villain dhon mane hero thoma me actress. Sob apart ta lang. Sob apart ta lang. Thank you.